Hey everyone, thanks so much for watching this cover of What a Beautiful Name. You can find this cover along with all the other ones on Amazon, iTunes, Google Play, and Spotify. Feel free to subscribe for more videos. Hope to see you guys soon. Gamtang ahihna hong kilangsak hi a cih mah bangin ah, Topa in ah hih lockdown sungin ah nasep senpi lo tampi tak om in ah, ei ngaihsut bangin mite na khempeuh i nek i dawn ding, i silh i ten ding a kipan, i innsap dingte a kipan na khempeuh haksa sa in sinkham lungkham in i om laitakin ah, i Topa in ah ei theih loh kal in ah, mit tawh i muh theih loh hangin ah amah na ngamtang tangin ah, i nek i dawn ding, i silh i ten ding, i innsap dingte a kipan i kisapna khempeuh Topa in ah hong sik toto in ah, UNO te zangin, community kipawlnate zangin ahi zongin ah, mimal zangin ahi zongin ah, Topa in a tate hong sik in ah, ei a dingin ah nisim in ah ama khutma tettite hong muto saksak ahih manin ah, hong cing hong kem hong angvan ngiat, eite hong sik in ah hong zem hong puah toto a hong vakpa i Topa tungah nak takpi in ah i lungdam hi cih Topa tungah lungdamna pulak nuam masa hang. Tuni takin ah Topa kammal hun tomno sung kikumkhawm ding ahih manin ah, ka thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh, vangliatna tawh a kidim thungetna mite. Vangliatna tawh kidim thungetna cih thulu dingin kong teel a, ka Lai Siangtho mun ding ahih leh, Kumpite Masa a lian 18, a neu 41 pan 45na sung tua kong teel hi. Lai Siangtho sungah thungen cih kammal pen, en thungen, thungen cih in ah i pulak hangin ah, Lai Siangtho kammal sungah hih thungen cih pen bangtengin na pulak lai hiam cih leh, Topa tokhom kiang nai, Topa maizong, Topa lamah lungsim lamto cih dan mite. Tua danin ah, Late sung hi ta leh, Isaiah sung hi ta leh, Hebru sung hi ta leh, Topa mai-ah thungen cih pen, thungen cih lianin na pulak lo in ah, kammal tuamtuam tawh a pulakna mun tampi mu thei hi hang. Tua khit ciangin ah, bang hangin eite in thu ngen ding mite? Bang hangah ei mihingte in, Pasian tate in bang hangah thu nget kul cih i lungngaih tak ciangin ah, thunget ding pen Topa i hong sawl hi. Bang hang Topa hong sawl hi ci thei hiam cih leh, Lai Siangtho mun tampi takah kigelh hi. Ahi zongin ah mun nih khawng pulak ding hing. Late nambat 105, a neu tang 4na ah, Topa le ama huh ding zonbelh in nei un, ci ahi zong. Isaiah 55, a neu 6na ah, a kimuh theih lai-in Topa zong unla, amah a nai om lai-in Topa thu ngen un, ci ahi zong mite. Thunget nading sawlna mun tampi tak om hi. Tua ciangin ah zetna sungah na puk loh nadingun thu ngen un, cih khawng ahi zong maw. Lai Siangtho mun tampi takah thunget nadingin ah sawlna mun tampi tak om hi. In ah, hih Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah thungetna tawh a nungta, vangliatna tawh kidim thungetna tawh a nungta mi siangthote tampi tak om hi mah leh, tuni takin ah Elijah nuntakna tungtawnin ah i kikup dingin ah hong teel hi ing. Kumpite Masa a lian 18, a neu 41 pan i et tak ciangin ah sim pah ning. Tua ciangin Elijah in Ahab kiangah, paito inla an ne-in tui dawn in, bang hang hiam cih leh nguahpi hong hing om hi, a ci hi. Tua ahih ciangin a ne a dawn dingin Ahab paito hi. Karmel mualdawnah Elijah paito a, amah mah leilakah kunsukin a khukte kikalah a maitang a phum hi, ci. Hih tang 42na ah pen ka deih mahmah kammal in bang hiam cih leh, a khukte nih kikalah a lu phumsukin a cihna mite. Hih kammal pen nak takpi in ah deihhuai sa ing. Elijah thungetna i lungngaih tak ciangin a khukte nih kalah pen aman a lu phumsuk ci hi. Bangci dana thu ngen hiam cih pen ama omdan in hong lak hi. Lungsim tak tawh mite, a kha tak, kha tawh kizom in ah, Topa pen a kha tawh zomin lungsim buppi tawh Pasian maipha a zonna pen nakpi takin ah mu thei hi hang. Tuate 43na, a neu 43na ah, tua ciangin a nasempa kiangah, tu-in paito in, tuipi lam va en in, a ci hi. Amah in paito in khuadak a, bangmah om lo hi, a ci hi. Tua ciangin amah in, sagih vei pai kik in, a ci hi, ci. Hih 43na ah pen sagih vei dong mete. Elijah in a thunget pen khat veina panin ah guk vei dong ngen. Ngen kik kik, ngen kik kik in ah guk vei ciangin ah lungki-en khawl hi leh Topa vangliatna pen mu lo ding hi. Ahi zongin khat vei nih vei ngen in ah guk vei dong ngen in ah a sagih veina ciang dong pen ngen to hi. Hih sagih cih kammal pen Lai Siangtho in bang danin na ciamteh hiam cih leh kidim, kicing cihna in ah na ciamteh hi maw. Hih sagih, nambat sagih pen Lai Siangtho in ah kicing hi, kidim hi cihna in ah ciaptehna in ah na zang hi. Tua ahih manin hih lai munah Elijah i upna le lungkiat lohna pen mu thei hi hang. Thu i nget ciangin ah khat vei nih vei ngen in ah ei ngaihsutna bangin ah thupha i ngah loh tak ciangin ah lungkiat pahpah ding ahi lohna mete. I upna pen khahsuah het lo a, lungkia lo a mete, i ngah ma dong ngen ding cih pen Elijah nuntakna tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua ciangin ah a banah hong sim ding hi. 45na ah, tomno sungin meipite huih tawh van hong vom a nguah tampi a zu hi, ci. Hih 45na ah tomno sungin a cih kammal pen ken hoihsa ing maw. Thu ngen, thu ngen in ah Elijah in sagih vei dong thu ngen hi. Sagih vei dong thu ngen in ah aman zong cimtak mahmah kha ding hi maw, a lungsim tawngah. Ahi zongin ah tomno sungin ah mete, huih vanpite hong vom in ah, huihte hong nung in ah, nak takpi in ah guah zu ci hi. Hih lai munah i Topa zia pen a zekai mahmah tawh kibang napi in ah hun lap mahmah ahihna pen kimukhia thei hi maw, hih Topa kammal tungtawnin. Tua manin ah hih Elijah thungetna in ah, a kha tawh thu ngen in ah mete, a kha tawh Topa hong zom in ah, lungsim tawng tawh Topa hong zop tak ciangin Elijah thungetna in ah hih khuahunte khel in ah mete, kum sau veipi nguah zu lo hi mah leh, nitang lela sung mah panin ah Topa in ah khuahunte thakhat thu in khel in ah, hun tomno sungin ah Topa in ah na lamdang piangsak hi. Nguahte zu in ah lamdang takin ah Topa ama khutmate musak hi. Tua ahih manin ah Elijah thungetna, Topa in ah vangliatna tawh kidimsak in ah tetti na pia mawk hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah ei thu um mite zong i nuntakna sungah mete, nang le kei in thu i nget ciangin ah bangci danin thu i ngen hiam cih pen i dinmun pen kisithuai mahmah hi. I khuahunte i et ciangin ah khuahunte sia semsem in ah mete, hun sia semsem in ah thu le la a lamdang nono pen hong piang semsem hi. Tua ahih manin ah thu um mite i dinmun pen thu um mi khat panin ah thungen mi ah mete kal khat i kahtoh hun a, thungen ngen mi khat panin ah thungen ngen mi khat ciang tawh lungkim lo in ah vangliatna tawh kidim thungen mi khat hihna munah mawtaw step khat mawtaw kal khat i suantoh hun ta hi cih pen a kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah Topa zia le tong i tel nadingin mete, ama thuciamna le a vangliatnate i ngah nadingin ah Topa tungah mete i kha tawh thu ngen ding hi hang. Lungsim tawng tawh Topa samin dangtakna takpi tawh i kha tawh Topa zomin Topa tungah mete thu ngen den ding hi hang. Thungetna tawh Topa hun pia in, i nuntakna pen thungetna tawh Topa hun pia in ah amah tawh kilawm ta ding hi hang maw. Aman ah thunget ding pen thu hong pia in thu ngen un mete. A nai om lai-in thu ngen un. Zenna sungah na puk loh nadingun thu ngen un ci-in ah Topa in thu ngen in hong sawlna pen aman ah a mi siangthote le amah pen kihoho ding mete, kithuahthuah a, amah tawh kilawm ta ngiat a, ama zia le tongte hong ngenngen nuam, hong pholaklak nuam i Pasian hi. Tua ahih manin ah thu um mi nang le kei i nuntakna sungah pen tuni in ah pungman khat a mete, a ngeina banga thungetna ciang tawh pen Topa vangliatna pen mu lo ding hi hang. Topa vangliatna pen ngah zo lo ding hi hang. Mete, pungman thungetna khat tawh pen i Topa zia le tongte pen tel zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa zia le ei zia pen kibang lo ahih manin ah i Topa zia i tel nadingin ah mete, amah tawh kilawm tat kul den hi. Amah tawh kilawm ta ding, amah tawh kihoho ding, i kha tawh amah hopihpih lehang Topa in ama zia le tongte hong hilh ding hi. I ngal do zia dingte hong hilh ding hi, i ngal sim ziate hong hilh ding a, i thunget ziate hong hilh ding hi maw. Ama dandan in ah Topa in hong tonpih ding a, ama zia le tong thei in hong bawl ding hi. Lai Siangtho kammal in ci hi, Topa in ah ama tate a vangliatna hawm hi ci-in ah Lai Siangtho kammal sungah mu thei hi hang. Amah tawh a kilawm tata mite pen mate, amah tawh kihoho a kikhawlkhawl mite pen Topa in a zia a tong hilh in ah a vangliatna hawm hi ci mawk hi maw Lai Siangtho in. Tua ahih manin ah tu hun nunung tu-in ah hun sia, natna satna lamdangte le thusia lasia tampi takte zong tu-in ah nawk toto hi hang. Hong pai lai ding hun le nite sungah zong hih sangin a sia zaw natna, hih sangin a lauhuai zaw natna le thu le la tampi takte hong piang lai ding hi. Tua hun ciangin ah siavuante damsak theihna in bangmah cin nawn lo ding a, mipilte pilna in bangmah cin nawn lo ding a, mi tampi takte in damna taktak koi lai-ah om hiam? Taksa dam nadingin mite in a dam nading uh hong zong ding a, kha dam nading mun hong zong ding uh a, suahtak nading mun, dam nading mun koi-ah om hiam ci-in ah a zon hun uh hong tung ding hi. Tua ahih manin si tawh hong leisa Topa in nang le kei a tate pen mate, hun nunung sung a dingin kilim, i kigin mahmah dingin ah khatvei hong zawn nuam ing. Topa in ah eite si tawh hong lei-in gupkhiatnate hong sangsak ahih leh, ei pen ama a dinga tetti a nungta a, ama a dinga mate muh theih tetti a i nuntak kik ding pen Topa in hong kalh thu khat hi maw. Tua ahih manin ah, tuni-in ah thu um mite in ah i kha mitte hong in ah mate, i buk munte khan ding hi hang. I nuntakna pen innkuan ai ding bek, i pawlpi ai ding bek ahih kei leh thu umsa mite a ding bekin ah mate, i nuntakna pen tua ding bekin vision nei lo ding hi hang. I nuntakna pen leitung bup kha mangthangte a ding ahi zong, thu umsa mi le thu um nai lo mite a ding ahi zongin ah, Topa in nang le kei hong zang nuam ahih manin, Topa zat theih mi le Topa a dingin damna, Topa a ding tetti i hih theih nadingin ei pen thungetna tawh mate, mapanga i ki-ap ding pen hun mahmah ta hi cih pen a kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah eite pen Topa in si tawh hong lei-in mate, hong tankhia in suahtakna hong piak khit teh pungman thu um mi khat bek a hong koih nuam lo hi. Thu um mi khat ciang bekin Topa in i dinmun, i dinkhawl ding pen hong deih lo hi. Nang le kei i nuntakna pen Jesu Gumpa Honpa i san khit teh mate, ama vangliatna mah tawh, ama vangliatnate i sungah hong tungin ah, ama damsakna pen na tung pan a luangkhiasak nuam Topa hi. Na kammalte mite a dingin hinna, damna, suahtakna kammal dinga, kammal a vangliatna tawh hong tuam nuam i Topa hi. I nuntakna pen khatvei Topa a dingin ah ki-ap ding hi hang. Ngimthuak mite tungah thuai a puak dingin, lungsim kitamzan mite a damsak dingin, sal a kiman mite suahtakna, sal a kiman mite tungah suahtakna thu a ngen ding. Tuate a kikhum mite maw tawh, kha ahi zong, taksa ahi zong, a kikhom mite thongkong a hon dingte hi hang. Taksa le taksa cina mite, kha cina mite tungah damna a pia ding mite, a thumthum mite, a tautau mite, Topa hehnepna cing ngah lo a, gupkhiatna a ngah nai lo mite in gupna cing a ngah nading hi ta leh, a lunggim mite in Topa phat a mate, lasa a Topa ompihna a ngah nading uh hi ta leh, a kisia maisa a nungtolh mate, kham theih nguih theih sungah puk in ah nungtolh in ah, a kisia maisa nuntakna, a puk kha tampi takte le mate, a kisiasa nuntakna tampi takte a puah kik, a lam kik dingin ah, hun nunung sungah Topa in nang le kei pen nak takpi in hong zat nopte hi hang. Tua ahih manin ah kiging pha mahmah ni. Mi siangthote nuntakna, Moses te khawng i et tak ciangin zong mate, amah pen a minam bup a dinga Topa in, Israel mite a makaih dinga Topa in a teel takteh, Kanaan ngam zuan dingin a pai laitak un ah, i Israel mite pen thupha ngah le uh lungkimen an mate. Tuate dahna kahna khatpeuh, haksatna khatpeuh phukha le uh pen phun pah. Tua danin ah a om laitak un ah phun hat lua uh ahih manin ah i Topa pen lungkim lo hi. A lungkim loh tak ciangin ah Moses in ah Topa tungah thu ngen in ah mate, hih Israel mihonpi i tangin ah Topa tungah a thumsak ciangin ah Moses i maitang khat bek enin mate, ama Moses i maitang tawh Topa in Israel mite pen dan a tah nading panin mate, a suksiat nading panin susia loin amaute mawhna maisak den cih pen Lai Siangtho sungah i muh hi. Tua ciangin ah, Daniel nuntakna zong i et tak ciangin ah, Daniel pen thu ngen ngen mi khat hi maw, zingsangin thu ngenin, sunin thu ngenin ah, nitakin zong thu ngen hi. Jerusalem lam nga-in haksat hun hi ta leh, cih theih hun hi ta leh mate, a tawntungin ah Topa maipha a zong den khat hi. Ama thunget bangin ah, a thungetnate hong tangtun pah zuahzuah loh hangin ah, Topa in Daniel thungetngetna, a cihtakna, a upna, a kuhkalnate en in ah, ama thungetnate pen thupha pia in ah, vangliatna tawh a kidim thungetna Topan suaksak in ah, Babylon ngam in pen Topa san lo in ah, maw tawh suahtakna ngah lo uh hi. Tua ciangin ah thu umsa mite, a paisa Khristian mate thu umsa mite thungetna zong i et tak ciangin ah Peter nuntakna bang en lehang, Peter thong sungah kikhum in ah mate, a suahtak khak ding uh, a taisim ding uh lau ahih manin ah, ngalkapte in ah a lang le a langah cing in ah, zanin zong a lang a langah luppih in ah, a khut pen kol tawh bul in ah, tua danin ah hencip uh hi. A lup laitakin zong kol tawh bul uh hi. Ahi zongin ah thu um mi, mi siangthote in ah a kam bek uh tawh ahi lo, a lungsim tawng uh le a kha uh tawh thu ngen in ah, Topa maipha hong zon tak uh ciangin ah, Topa vantungmi pen Peter omna mun thonginn sungah tuaksuk in ah, kumsuk in ah, Peter i khut ah a kihenna kolte khempeuh pen vantungmi in phelkhiatsak in ah, kulh kongpite kantanpih in Topan Peter pen suahtakna na pia hi. Tua ahih manin ah tanglai mi siangthote zong ei mahmah bangin ci le sa tawh, ci le tha tawh a nungtate hi. Moses hi ta leh, Daniel hi ta leh, Elijah hi ta leh, ci le sa bek mah tawh mate ei mah bangin mihing mah hi maw amau zong. Ahi hangin ah bang hangin amaute thungetna tetti om hiam? Tu-in thu ngenin bang hangin tua a nget uh tu-in ngah hiam? Amaute thungetna hangin bang hangin amau cinate dam in ah, suakta mi tampi tak kibehlap hiam i cih tak ciangin, amau un a kha uh tawh Topa zong in ah mate, a lungsim bupi tawh Topa a zon man uh hi. Tua ahih manin thu um mite i nuntakna pen hun nunungah, kei ka nuntakna Topa hih lai-ah om ing. Khana mite ingin, cina mite adingin, a suakta nai lo mite adingin, khamangthangte adingin, kei hong zangin Topa aw hih lai om ing ci-in ah, Topa tungah i kha tawh Topa tung kiko in, thu i ngetnget nak leh Topa in eite thupha hong pia in, i thungetnate a vang nei thungetna hong suak ding a, nang nuntakna tung panin, na khut tung panin mi tampi takte in damna ngah ding a, na kam pan a luangkhia kammal tungtawnin a kihencip kha tampi takte in suahtakna ngah ding a, Topa in a vangliatna tawh hong tuam ding hi. Tua ahih manin ah thu um mite i nuntakna sungah pungman thunget ngei, thungen ngei, thu um mi khat panin ah thungen mi khat ah, tua khit ciangin ah pungman thungen mi khat panin ah vangliatna tawh a kidim thungen mi khat ah i kalsuan toh, step khat i khantoh nadingin ah, tuni in ah Topa kha sam in ah, nak takpi in ah ki-ap in ah Topa ompihna ngen ni cih tuni in ah vangliatna tawh a kidim thungetna cih thulu tungtawn in ah mi siangthote nuntakna i etteh ding, a paisa mi siangthote nuntakna etteh kawm in ah, nak takpi in ah hun nunung a dingin nang le kei i nuntakna ki-ap ni ci-in ah hih Lai Siangtho mun tungtawn in ah Bible study kipia in ah tha a kipia hi hang. Topa in ah a za a ngai mi khempeuhte a dingin ah a thakin kilamkikna le hinna hong hisak hen la, na nuntakna, na kha, na pumpi Topa in ama dingin hong zangin, na nuntakna sung pan, ka nuntakna sung panin ah nuntakna tuite phulkhia in, mite dawn theih tui, mite nek theih an ahi dingin hun nunungah Topa in nang le na innkuan, nang le na mimal nak takpi in hong zang ta hen. Tu-in ah kei hun tua ciang ci ni in ah, worshipte hun pia ni in ah, worshipte in ah hun hong la to ding hi. Nak takpi in ah ka lungdam hi. Topa in thupha hong pia kim ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah zingsang hunte nuamtakin ah Topa'n phatna biakpiakna ahi zongin ah, ama kammal tawh thalak khopnate hong gualzawhpih bek tham lo nitak hunte sungah nang le kei amah min siangtho a phat thei dingin hong khakik ahih manin i biak Pasian in minthanna khempeuh ngah masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i kipat ma-in ah Lai Siangtho tang khat hong sim nuam ing. Jeremiah lian 29, neu 11na ah, bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, mailam ah lametna kong piak ding note siat nading hi loin, na nopsak nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Halleluiah. Mailam ah i nopsak nading geelna a hoihte tuni-in ah ute naute, i tel zawh loh a haksana tampi om kha thei ding hi. I geelgeel mate, i mang a bang liang ah i lungkhamna thu le la tampi zong om kha thei ding hi. Ahi hangin ah tua khempeuh mihing ngaihsutna tawh i tel zawh loh, i theih zawh loh mailam hun khempeuh a thei Pasian hi a, a tel Pasian hi a, tua i kikona khempeuh hong dawng tawntung, tuni-a i phat, tuni-a lian ta in, na minthang ta hen ci-a i phat i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Tuzan in zong khatvei tua i biak Pasian phat khawm ding hi hang a, Topa aw, nangmah na vang a lian hi. Ka mailam uh ka geelnate hong tangtunpih ding, hong gualzawhpih ding nangmah na hi hi ci-in ah, tua i biak Pasian khatvei phat dingin ah a kizawn i hi hi. Halleluiah. Na omna panin ah tha na ngah leh, phone sung pan ahi zongin ah na tha ngah bangbangin amen khawng na ci gawp inla. Amen. Like khawng na pia inla, love khawng na pia ziahziah in, tua zong na Pasian min phatna hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah i vekpi in ah, a hoih Pasian cih tawh Pasian min phat khawm dingin ah kizawn hang ei leh. Phat khawm ziahziah ni. Topa Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo khin lo. Sangpeina kilam Topa nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna, na vangliatna gen zo khin lo. Na kumpi gam kiling e, sihna nong len zo lo. Leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi. Topa minthanna khempeuh sangin lian zaw. Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Thuman Pasian, thuman Pasian, kikhel ngei lo nong itna lian gen zo. Sangpeina kilamto, nang bang Pasian dang om lo hi. Amen. Hey, halleluiah. Na vangliatna gen zo khin lo, na kumpi gam kiling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi. A tawntung nang na hoih hi. Jesu aw, min lak bang. Tua i Topa phat khawm ziahziah ni, i omna pan. Hey! Van le lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte, na khutte in na lianpi sem, mailam hunte na khut sung om. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hinate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi, thuneipa nang na hi. Hoih tawntung Jesu nang na hi. Halleluiah. Hey, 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 hey. Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hinate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hinate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Vanglian na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vanglian na khut teng hi, na lianpi sem zo, mailam hunte, hei ve! A hoih Pasian, nang a ding nungta, oh, vanglian lei khempeuh, hei, hei. Lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na minthang hi. Nang na lian hi Topa, a tawntung hi. Hei, hei. Mailam hunte na khut sung om, a hoih Pasian, nang a ding nungta, Topa phat khawm ziahziah lai ding, vanglian lei khempeuh, vanglian lei khempeuh in na min hong phat, minam khempeuh nang hong bia uh, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Oh, na khut teng hi, na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om, a hoih Pasian, nang a, tua Topa tawh lungdam ko khawm ni. Halleluiah, hey, halleluiah. Nang na hoih hi, a tawntung nang na hoih hi, kikhel ngei lo, vangliatna tawh ki-it hi. Hey, hey, hey. La, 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 la. Yeah, yeah, yeah. Hallelujah. Hey, hey, hey. La, la, la. Vangliatna tawh ki-it hi. A hoih pen, a lian pen. Oh, phat ding kilawm pen Jesu. Kong phat uh hi, kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Oh, oh, oh. A hoih pen Jesu, nang kong pahtawi uh hi. La, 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 la. Oh. Jesu nang na lian hi. Halleluiah. Van le lei khempeuh nang hong phat ta hen. Minthanna khempeuh nangmah hong kipia tawntung ta hen Topa. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Lungdam lo ngei Topa. Halleluiah. Nong itna thu hi Topa. Na tate nong itna nong angvanna kicing lua hi Topa. Halleluiah. Ute naute, khatvei Topa hoihna, hong itna, nang le kei hong angvannate tunin a na a sa zato phone sung a tung mi tampi om hi. Ahi hangin ah nang le kei hong itna, hong angvannate limtak ngaihsun hi. Hong itna, hong tuam itna Topa hong ompihna kilang hi lo hiam? Amen. Oh, lungdam lo ngei Topa. Ka nuntakna nang khut sung nong kem, i bang lopi mah itna tawh nong sam hi. A mawh pente nang nong hawh, nong hehpihna nisim nong pia hi. Topa aw nong it, Topa aw nangmah it hang hi. Kei in bang hi lel ka hiam, kei in bang hi lel ka hiam. Kei nong itna, kei nong itna ka lungngai sial hi. Lungdamna khituite na hong pia, mong nei lo itna hong tuam i thempen na lungtang sungah kei nong koih zo. Amen. Ka hoihna hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw. Bei thei lo itna hong lainat tenten na anglum sungah nong pom cih zo. Nang lo muan dang nei kei, Topa Jesu, ka it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Oh, ka it huai pen Jesu, nong itna kicing hi. Tanna nang hang mawhna maisak pa, i bang lopi mah nong itna nong lakhia. Lungdam lo Topa, thuna na hi, ka nuntakna bulpi, ka lametna. I lametna Topa kiang bek maisak dih hi hang. Halleluiah. Hey, Topa, Topa aw, nangmah it hang. Kei in bang hi lel ka hiam, kei in bang hi lel ka hiam. Nong itna, nong itna ka lungdam. Lungdamna khitui teng Topa na hong phat hi. Oh, oh, hong nei lo itna hong phat hi tenten. Na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna hang zong kihel, itna Pasian na hih man hi zaw. Nong itna hang hi zaw. Jesu, bei thei lo itna hong lainat tenten. Na lung sungah mong cip zo. Nang lo muan nei kei, Topa Jesu, na it pen nang na hi, ka ngaih pen nang bek na hi. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam hun a nei pa. Ka nei nungsak, amah hong nusia. Amen. Amah kamciam pen hi lo, amah. Hey, mailam bang piang ding, mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei pa nong ompihna hangin. Hey, Jesu, mailam bang ngei lo. lai ding e. Bang piang cin thei te ka hi kha. I muanna hangah patau lote hi a, Jesu ompih in a kicing hi. Hey, yeah, yeah, yeah. Aman hong nusia hi lo. Kamciam pia ngei lo Jesu. Oh, pulak lai ni, mailam bang piang ni thei kei. Mailam bang piang thei kei. Ka hi hang kei pa. Mailam ka nei pa. Ka nei nusia. Aman hong nusia ngei lo. Ama kamciam pia ngei lo. Ama ka hi zo. Nong kamciamnate kipi. Lametna thak hong pia, upna thak, muanna thak hong guat tawntung Topa nang bek na hi. Kong lamet uh nang bek na hi. Kamciam pia ngei lo, a citak Pasian, a thuman Pasian, nangmah kong bia uh hi Topa. Yeah. I Topa hong geelsakte kip tawntung hi ute naute. I mailamah, i masuatah, i geelna, i ngaihsutna Topa hong geelsakte sia khat zong om lo hi. Halleluiah. Topa, mailam ka nuntakna uh ah bang piang ning cih ka thei kei uh hi. Ahi hangin a mailam khempeuh, hun le vai khempeuh nangma khut sungah om ahih manin, nangma thuneipa na hih manin nangmah kong muang uh hi. Nangmah kong muang manun ka lung uh a nuam thei hi Topa. Halleluiah. Hey. Oh, oh. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam a nei pa. Topa, ka lungnopna uh nang bek na hi. Pia ngei lo. Jesu nang na ka hi. Aman bang piang ding thei kei, ahi hang. Oh. Ka nei nusia, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam, kamciam pia ngei lo Jesu. Oh, upna tawh pulak khawm ni, mailam bang piang ding thei kei. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei pa. Bang hang hiam cih leh Jesu nang nong ompih hi. Hey. Ka nei nusia, aman hong nusia ngei lo, amah kamciam pia. Halleluiah. Mailam bang piang ding thei kei. Mailam bang piang ding thei kei, ahi hang kei patau kei, mailam hun a nei pa. Ka nei nusia, amah hong nusia ngei lo. lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna hang zong kihel lo hi. I hoihna hangah hong it i Topa hi lo hi. Kicing lopi mah, hoih lopi mah hong it tawntung i Topa hi. I Topa in hong kamciam khin zo hi. A bei thei lo, a sia het lo, a hoih tawntung lametna hong guan ding a ci i Topa hi. Halleluiah. Oh, Topa lungdam ung. Nei kei Topa Jesu, ka it pen nang na hi. Ka nai pen nang bek na hi. La, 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 la. Halleluiah. Mong nei lo itna tawh hong it Topa, na minthang ta hen. A bei thei lo itna tawh hong it Topa, na minthang ta hen. Na tate tuni tan ciang dong nong angvanna Topa, kam tawh gen zawh ding hi lo a, lungdam hong thuk ding hi lo Topa, la in zong nong itnate ban zo lo hi. Nong hehpihnate Topa, lungdam hong ko ding leng kong koh theih dan ding uh Topa, leitung nate in cin zo lo hi. Ka kam ka mukte hong cin zo lo hi Topa. Nong itna thu lua kei Jesu, oh, mong nei lo itna hong tuam i tan pen na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna ka hang zo. Kihel, kihel lo itna Pasian na hi man hi zaw. Bei thei lo itna hong laina tente na anglum sungah nong pom cip zo. Nang lo muanthang nei kei To Jesu, ka it pen nang na hi. Ka ngaih pen nang bek na hi. Lungdam ung Topa, phatna biakpiakna hi tan ciang nong ompihnate na tuat lungdamna thu ko. Amen. Ka neih lai hun khempeuh ah nangma kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Thang Tai zong Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Na kammalte Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Nangma i hopihna, nangma i lawnna thakte Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Lungdamna thu khempeuh gawmkhawmin ka Gumpa Jesu khat bek min suan a maipha zongin kong kiau hi vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Thank you. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Amen. Sunin zanin hong kemin ah hong cingin ah, amah zingsang nisuak pha teng musakin, a nitum tawldamnate ah hong khato in ah, Topa hoihna hong musak ahih man nakpi takin lungdam hi hang. Amen. Tuzan in ah Topa hopihna, Topa kammalte zakhawm ding manin ah ute naute nakpi takin a ngakla hi hang. I Topa in mimal kim na omna mun ciat ah hong hopih ngiat ta hen. Damlo mite in damna hong pia hen la, lamet bei mite in lametna thak Topa in nangma sungah hong guan ta hen. Topa ompihna, ama kepna a bitin Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Tusun in ah zong i siapa Sia Hau in hong gen a, aman bang hiam cih leh Topa in nang hong phawk hi ci hi. Amen. Topa i phawkte hi hang. Halleluiah. Ute naute, lunghimawhna, launa, dipkuatna, ka mailamah bang piang ding thei keng dina laisak mah bangin ah thei kei mah ni ute naute, i Topa kepna, i Topa phawknate i lungngaih simin ah tuate in tha hong guan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa in hong phawk hi cih pen tha ngah mahmah hi. Amen. I Topa phawkna sungah om kha a ta mimal kim Topa in hih mun panin ah ama hoihna, ama ompihna, ama kepbitna ngahsak ngiat ta hen. Halleluiah. Topa hoihna khatvei pulak khawm lai ding hi hang. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah ci ngiat ding hi hang. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah, na nasepna ah, na mailam hunah Topa in ama ompihna, ama kepna Topa in musak ngiat ding hi. Amen. Khatvei Topa hoihna pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah tung ngiat ta hen. Na pulak kammalte nang le na innkuan sungah Topa in hong tungsak hen la, hong musak ngiat ta hen. Amen. Nakpi takin lungdam hi hang. Tuzanin i pulak nop ahi Pasian kammal ahih leh Topa in nang hong kem hi. Amen. Tusun in ah Topa i phawkna a ngahte hi a, tuzanin ah i pulak nop zong bang hiam cih leh Topa i kepna, halleluiah, Topa i cinna a ngahte hi hang cih tuzanin ah tawm khat holim khawm nuam hi hang. Amen. Topa kepna ngah ngei kei veng aw, Topa kepna khansa ngei kei veng aw i cih khak leh ute naute, tuzanin ah Topa in nang hopih ngiat ta hen. Khat veiveite mihing lam panin ah leitung nate en lua in ah, leitung bilte i dawh luatte Topa kep lam kiphawk kha lo a, Topa ompih lam pen kimangngilh kha thei hi. Ahi hangin ah Topa sungah a kidiahte, Topa maipha a zongte, halleluiah, Topa in ama ompihna, ama kepna ngahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisimin ah i Topa hong kepna pen i phawk loh manin ah Topa in hong kem lo hi peuhmah lo a, Topa hong kepna pen na phawk simsim in ah Topa hoihna a thuk zaw, a zai zaw, ama itna liante Topa in na sungah a khum mahmah khuaizu bangin ah hong telsak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I thulu ah pai pah ni in ah, tuni-in ah Late number 91-na sungah Topa i hong kepzia, amen, Topa i hong cingzia, amah i hong ompih ziate i simsimsa hi mah ta se leh khatvei lungngai khawm kik ding hi hang. Amen. Thulu nga kong teel a, khatna ah bang hiam cih leh Topa pen eite hong honpa hi ci. Halleluiah. I Topa pen eite hong honpa, hong tankhiapa. Halleluiah. Khat veiveite i Topa hotkhiatna, i Topa kepna khong i mangngilhte ute naute, a guallel pen khong kisa kha, eite pen a nuai pente kisa kha. I Topa hotkhiatna, halleluiah, i Topa ompihnate i phawk simin ah eite a gualzo pente, halleluiah, Rom sungah a gen mah bangin ah a gualzo pente tungah a gualzote ci lai hi. Halleluiah. Ute naute, leitungah a gualzote tungah a gualzo cih bang om lo a, a gualzote cih ciang bek hi a, Topa sungah a gualzo pente tungah a gualzo pente ci lai hi. Halleluiah. I hamphatna lian hi. Halleluiah. I Topa pen phatphat ding, lungdam kohkoh ding sim loh thudang om lo hi ute naute. Tua ahih manin ah i Topa phat den ding hi hang. I Topa tung lungdam ko khawm den ding hi hang. I Topa hoihnate lungngai den ding hi hang. Kal khat i suan simin ah i Topa khemate, amen, na khat peuhpeuh i sawk sim, i let simin ah i Topa khutmate i phawk nak leh ute naute, i lungkiat hun ding, i lamet bei hun ding om lo a, nisimin ah Topa hoihna, Topa tungah lungdam koh ding vive Topan hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin dingin ah Topan nangmah i hong omna, na inn sungah, na nasepnate ah Topan ama khutmate, ama khemate hong musak ngiat ta hen. Tang khatna ah bangci hiam cih leh, Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in ci hi. Hih munah kuate in Topa i kepna, kuate in Topa i hotkhiatna ngah hiam cih leh, tang khatna ah bangci hiam cih leh, Sangpenpa i liahna, Vanglianpa i lim sungah a om mite ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, khatvei teh i omna mun kimangngilh kha thei a, i dinna mun kimangngilh kha thei hi. I nuntakna sungah koi munah dinga, koi ah om ka hiam ci i kiphawk simin ah, Topa sungah om mite in lametna nei a, lungdam thei a, lungnuam thei hi. Khatvei teh leitung lam khawng i et luat teh, i Topa i kepzia, i Topa i ompih ziate kimangngilh ahih manin ah, i thanem thei a, i lungkia thei hi. Late nambat 91 tang khatna ah, Sangpenpa liahna, Vanglianpa i lim sungah a om mi peuhmah ci hi. Halleluiah. Tuate in pen Topa i hotkhiatna, Topa i kepna ngah ding hi ci hi. Halleluiah. Hih munah koici bangin ah Topa liahna, Topa i kepnate, ama lim sungah koici om ding hiam cih leh, ama i maipha zongna. Halleluiah. Dina worship te hong makaih mah bangin ah, i Topa sungah i lungsim tawng tawh Topa phatin ah, i Topa biakpiakna, i Topa hoihnate pulakna, ama ompihnate, halleluiah, phat in ah, lungngai in ah, ama kammalte hong sim a, nisimin ah i nuntak nak leh Topa i liahna sung, Topa i lim sungah omte hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei teh i Topa liahna khawng, i Topa lim sungah i om lam kimangngilh kha thei a. Ute naute, tua dan dinmun teh na thangnem thei ding a, na lamet khawng bei thei ding a, tua hun teh, aw, ka dinna, ka omna mun man kei ei ci-in ah, i Topa kiangah i zot a, i Topa maipha i zot kik a. Halleluiah. I Topa i phat kik ding, i Topa tung thu i nget kik ding, i Topa tung lungdam i koh kik ding, i Topa in hong deih ahi hi. Halleluiah. A neu nihna ah bangci hiam cih leh, Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ka ci ding hi ci hi. Topa i liahna a ngahte kuate hiam cih leh, ka Topa pen ka munkip ci ngiat. Halleluiah. Ka munkip muanhuai ci ngiat. Ute naute, khatvei teh i muan, i suante kua hi kha hiam? Leitungah i muhte, leitungah i lawn theihte khawng, tuate tung khawng i kingak khak leh, tuate sia thei a, bei thei a, mangthang thei lel hi. Ahi hang Vanglianpa tungah i lungmuanna, i khamuanna i ngak ding. Halleluiah. Tuni Pasian kammal nang hopih ngiat ta hen. Israel mite Egypt gam panin ah Canaan gam zuan dingin ah sehnel gamah hong pai laitakin ah, Topa in a mite bangci kep hiam cih leh, zanin ah meikhuampi tawh, sunin ah meipi tawh kem hi. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna sungah khatveivei teh Israel mite bangin ah Topan tonpihpih, Topan kem taleh phawk thei lo a, phunphun kha thei, hawmthawh kha thei, lungkim lo thei hi hang. Ahi hangin ah Topa hoihna i phawk ding, Topa ompihnate i lungngaih ding. Halleluiah. Aw, Topan ama lim sungah kei hong kha a. Amen. Amah i vangliatna lim nuai-ah, amah i liahna nuai-ah kei hong omsak hi a maw ci-a i lungngaih a, i Topa tungah i lungkimna, i lungdamnate i pulak det ding Topan hong deih ahi hi. I Topa pen ei a tate a dingin ah i bukna, i munkip i hihsak ding. Halleluiah. I haksat hunah, i lungkham hunah, i Topa pen i bukna, i munkip ahih manin ah ute naute, i Topa kiang i zot pahpah ding. Nisimin ah i phutkhak, i tuahkhak thuhaksate, buainate tampitak phukha mah ding hi hang. Ahi hangin ah i bukna munkip a muanhuai pen koi teng hiam? Nang i na zotna, nang i na kohna mun ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, tua i zotna, i kohna mun pen i Topa khephung hisak ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih nak leh ute naute, na thanem tawh kibang kha ding a, Topa in thahatna thak hong guan ding hi. Halleluiah. Lamet bei na bang ding a, Topa in lametna thak Topa in hong guan ding hi. Halleluiah. Late number 32 a neu tang 7na bang ci hiam cih leh, nang pen kei a dingin ka bukna mun na hi a, haksatna pan kei hong kemin hotkhiatna kicing nong pia hi ci hi. Halleluiah. Haksatna, buaina panin ah kei hong kemin ah hotkhiatna kicing ci ngiat hi. Halleluiah. Ute naute, leitungah kuamah in hotkhiatna kicing, a kicing limlim leitung nate in hong pia thei lo a, zong a kicing limlim leitung nate tungah om lo hi. A kicing pen Topa sung bek ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lungdamna, lungnopna kicing nam, ute naute, na lunggulh leh Topa sungah zuan ding hi hang. Halleluiah. Lametna kicing i lunggulh leh Topa maipha zong ding hi hang. Halleluiah. Leitung nate hong piak theih lametnate, ute naute, kikhel thei a, bei thei a, sawtvei zong khan lo hi. I Topa sungah a kicing lametna, halleluiah, a kicing hotkhiatnate i Topa in nang le na innkuan sungah hong tungsak ngiat ta hen. Hong musak hen la, hong sangsak ngiat ta hen. Tang thumna ah, Late sungah, 91na sungah, a neu tang thumna bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi ci hi. Halleluiah. I Topa kepna pen, ute naute, nisimin ah i kalsuan sim, kongpua i pai sim, step khat khit khat i pai simin ah, thang kawmah, buaina kawmah, natna kawmah, sihtheihna kawmkalah a kipaipai ahih lam, ute naute, mangngilh lo ding hi hang. Ahi hangin ah Topa sungah, halleluiah, Topa sungah ci ngiat hi. Hih munah dina i sim tang khatna sungah i sim mah bangin, amah i liahna, amah i lim sungah om mite ci hi. Tuate in kuate hiam cih leh, Topa maipha a zongzongte, halleluiah, Topa ompihna a lunggulh a dangtakte in Topa i hotkhiatna kicing ngah ding a, tang thumna a gen mah bangin ah, a lauhuai pulnatnate panin ah Topa kepna ngah ding hi ci hi. Amen. Amen. Ute naute, kim i pam i etteh lauhuai theihna, dipkuat theihna tampi tak om hi. Ahi hangin ah Topa sungah en in, ute naute, lametna, lungmuanna, khamuanna i Topa in hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisimin ah i phutkhak, i do galnam nih om den hi. Hih muh theihnate, muh theih lohnate cih bangin ah gal nisimin ah i do hi. Lungsim gal cih bang, a kimu thei lo gal. Nisimin ah i muhkhak, i tuahkhak thu, pawlkhatte innkuan sung, pawlkhatte lawmta sung, pawlkhatte nasepna sungah, pawlkhatte amah mah nangawn a kicimtak, a kicing kisa lo ngiat kiom lai hi. Tua ahih manin ah ute naute, nisimin ah mihingte in i phutkhak gal om hi. Tuate pen i nawk zawh nading, tuate pen i do zawh nadingin ah Topa sung bekah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih muh theihnate kitaisan thei kha. I muh theih loh i galte pen ute naute kitaisan cih bang om thei lo a, i Topa sung bekah tuate kinialkhia zo, kinilkhia zo, kido zo bek hi. Tua ahih manin i Topa lim sungah, i Topa liahna sungah i zot det ding. Halleluiah. Topa mimal kim ama kammal tawh hong hopih ngiat ta hen. Isaiah a lian 54 25 a neu 4-na ah bang ci hiam cih leh, nang pen mizawngte adingin ah mun muanhuai, a cimawh mite adingin ah a lungkhamna uh ah mun muanhuai, huihpi panin ah ci, buknan ci hi. Ute naute, eite pen i Topa sungah, amen, bukna, a munkip muanhuai a mu dingte i hi hi. Halleluiah. I lawm i gualte, i boss-te tungah, i u i naute tungah ci lo a, Topa sungah munkip muanhuai ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nate in a kip a muanhuai hong pia thei lo a, guarantee nei ta, kum 5 kum 10 cih bangin ah hong pia thei a, i Topa ahih leh a tawntung. Halleluiah. Eternal, forever. I Topa in guarantee hong pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, Pasian kammal ah om mah bangin ah mizawngte, micimawhte adingin ah, a lungkham mite adingin ah Topa pen lungmuanna munkip ci ngiat hi. Halleluiah. Ute naute, Pasian thu sungah thanem i kisa hiam? Cimawh i kisa hiam? Beidong i kisa hiam? I Topa sungah lungmuanna munkip om ahih lam phawk ding hi hang. I Topa sungah lametna bukim om ahih lam phawk ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I mabante i ngaihsut teh lametna ding kician mel om lo a, Topa sungah ute naute, na na zuan sinin lametna bukim Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. Lungdamna bukim Topa in hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Mi pawlkhatte, a diakin ah ei mite sungah bang i nu pawlkhatte, bangmah nek ding dawn ding nangawn, silh ding nangawn, ten ding nangawn nei lo in ah lungdam thei in ah lamlam diangdiang thei hiam cih leh, Topa sungah kidiah, Topa sungah om ahih manin ah, ute naute, ei zong tua mah bangin ah i Topa i liahna, i Topa i lim sungah i om nak leh, nisimin ah a lungdam thei dingte, lametna a nei thei dingte. Halleluiah. Tu laitak i khuahunte sia kha mah inteh, i nuntakna hoih kei kha mah inteh, Topa sungah a kidiahdiah mite, halleluiah, i Topa in a hun a cingte eite hong lamto ding a, halleluiah, gun gei-ah a kisuan singkungte bangin ah a tehte hong nosak in ah, a gahte hong gahsak in ah nek theih ding, halleluiah, mite ading thupha hong hisak ngiat ding hi. Isaiah a lian 32, a neu 2-na sungah, amaute pen huihpi panin belhna, guahpi panin bukna bang ding uh a, sehnel gam sungah a luang tui bang ding uh a, ci. Ute naute, Isaiah sungah a gen mah bangin ah, i nuntakna sungah sehnel gam bangin ah, keu in ah lametna bei kha mah ding hi hang, damlo kisa kha mah ding hi hang, genthei kisa kha ding hi hang, ute naute. Hih munah Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, sehnel gam sungah a luang tui bang ding ci hi. Halleluiah. Tua tui ahih leh nuntakna tui, lametna tui, halleluiah, gupkhiatna hong pia thei tui, hauhna hong pia thei tui ahi hi, ute naute. Tua ahih manin ah na nuntakna sehnel gam bangin ah keu na kisak leh Topa maipha zong ding hi teh. Tua Topa in tua a keu sehnel gamah lui bangin ah tui hong luangsak thei ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite adingin a piang thei lo sehnel gamah lui luang ding, tui luang ding cih bang om thei lo a, Topa in om thei ci lel hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh Topa i piangsak, ama i bawlnate hi lel ahih manin ah, ama khut sungah, ama i kepna sungah om ahih manin, ute naute, tua a kempa i zong a, tua a kempa tawh eite i fellowship a, relationship mate, i kitheih a, i kitel nak leh, ute naute, i Topa nang i kisapnate, na lunggulhnate a banbanin ah khat khit khat Topa in hong musak ngiat ding hi. Tua dingin ah mimal kim Topa in na lunggulhnate hong dim ngiat ta hen. Jesu le a nungzuite zong bang ci hiam cih leh, Galilee tuili a gal khat kan dingin ah vunkuang tawh hong tuang laitakin ah, huihpi nungin ah, lauhuaina, dipkuatnate, sih ding dinmun nangawn ah hong tung laitakin ah, i Topan bangci hiam cih leh a nungzuite kiangah upna neih ding gen ziau hi. Halleluiah. Mihing lam panin ah sep ding kal lo a, a neih a lamte zong kal lo a, Topan a sunga om mi kim i neih theih upna pen kal hi. Halleluiah. Ken bangmah nei keng, ken bangmah hih thei keng, kei bangmah siam lo ci lo ding hi hang ute naute. I Topan nang sunga na upna hong kal hi. Halleluiah. Na upna, na muanngamna zahzah Topan nang tungtawnin ah na sem thei hi lam phawk ding hi teh. Bangmah a thei nai lo naupang no khut sunga om mohlum le ngasap Topan mi 5000 val a vak theih bangin ah, halleluiah, ei a tate a dingin ah zong Topan i sunga om a nengno khat zong Topan na lianpi sem thei a, na lianpi piangsak thei hi lam pen phawk ding hi hang. Halleluiah. Ute naute, lungkia lo ding hi hang. Lametnate beisak lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Topan nang hong phawk ahih lam tel ding hi teh. I Topan nang hong kem ahih lam phawk ding hi teh. Tuzanin ah Topan nang le na innkuan sungah lametna thak pia hen la, lungnopna thak, na sung, na kha damna thak, na taksa, na pumpi damna thak Topan hong guan ngiat ta hen. Hih mun panin a dam lo mite Topan damna hong pia ngiat ta hen. Lametna bei mite lametna thak Topan guan ngiat ta hen. A bingmate Topan hong honsak ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu min tawh i pulak ngiat hi. Ute naute, i upnate khangsak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tate na khempeuh hih thei ci lel hi ute naute. Tua upna bek tawh zong Topa a lungkim hi lel hi Topa. I Topan i upna bek hong kal hi ute naute. Ei sep theihnate hong kal lo hi. Ute naute, tua ahih manin ah i Topa sep theihnate i up a i muan ding ahi hi. Thu nihna i gen nop bang ahi hiam cih leh, Topa pen eite hong dal hong hupa hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen eite a dingin ah nisim i kalsuan sim, zingsang nit panin ah nitak i gamtatna khempeuh ah eite hong hu in ah hong dal i Topa ahi hi. Ute naute, eite kikep theih, eite i kikep zawh man hi peuhmah lo hi. I Topan hong hut man, i Topan hong na kepkep manin ah tuni ciang i Topan damna hong pia in ah, halleluiah, halleluiah. I thalawh zawh man a an a kine hi peuhmah lo a, i Topan hong vak man ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa vakna khong ute naute, khatveite mihingte lam panin ah lockdown sung bang lametna bei tawh kibang kha thei a, cih nading thei lo tawh kibang kha thei a, i Topa vakna i Topan hong telsak nuam lua, hong lak nuam lua hi cih ken ka sungah ka khansa hi. Mate lian 6na sungah a gen mah bangin ah, nisimin ah ka khamkhop ding an hong pia in a cih mah bangin, ute naute, i Topan nisimin ah i khamkhop ding, gilvah taka i nek ding, halleluiah, i duh zahzah laihpuai nangawn i nek ziahziah ding nangawn in ah Topan eite hong vakna, hong kepnate hong musak zaw hi. Khatveite lockdown hong kipat dingteh, ei mihing lam pan i ngaihsutna, i mihing leitung ngaihsutna tawh ka laisai, ken nek ding dawn ding khol ding zong nei zo lo a, lei ding nangawn a lap lo hi lai veng e ci a i ngaihsut laitakin ah i Topan keima vakna, keima i kepnate kong theisak ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa i vakna kepna a thei, a sang, a ngah khin tampi tak om ding hi a, teci pan ding zong tampi tak om kha ding hi. Ute naute, i Topa tungah teci na pangpang lel in. Halleluiah. Mi tungah zong i pang ngam kei zongin ah i Topa tungah i sep kawm, i bawl kawm, i pai kawmin ah i Topa tung i lungdamnate ko den ding. Aw Topa, nang kei hong vak a, kei hong kem a, kei nong phawknate hang ka lungdam si e maw Topa ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tang 4na bang ci hiam cih leh, amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah bukna ding na mu ding ci hi. Halleluiah. I Topa in amah i khate tawh nang hong tuam ding a, amah i kha nuai-ah bukna mu ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Akpi in a note a khanuai-ah a uai bangin, a kep bangin ah, i Topa in eite bittakin, halleluiah, eite hong kem nuam, hong uai nuam den Pasian ahi hi. Ute naute, i Topa i hutna, i Topa i dalna i ngah theih nadingin ah, i Topa i khanuai-ah, halleluiah, i Topa i kepna nuai-ah zuan ding hi hang. Akpi in a note uai nuam mah ta se leh, tua a note thumang lo-in ah, a pualamah taikhia in ah, va vak leh gul khawng, zusa khawng in ah, zusa khawng in pet thei in ah, that thei hi. Ute naute, i nuntakna sungah zong i Topa i liahna lim, amah i maipha sungah, halleluiah, amah i kepna sungah, amah i khanuai-ah i buk nak leh, i Topa in a kammal sungah bang ci hiam cih leh, a muanhuai munkip na mu ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa liahna, amah i khalim sungah a zuankim ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Late nambat 17 tang 8na sungah, ka galte kiang panin, ka galte kiang pan mit nauta bangin hong kem in, a khalimah hong sel ci hi. I Topa i hong kep zia, i Topa i hong huai zia, ute naute, bang tawh hong genteh hiam cih leh, i mit nauta bangin ah i Topa in hong kem ci zen hi. Ute naute, i mit nauta cih hih i sunga i mit tang a vom pen, i mit sungah nin neng khat leivui themcik nangawn hong lut teh, buaihuai nawngkaisa a na i sak mah bangin ah, i Topa in tua ding nangawn in ah hong phal lo, leivui nangawn, nin them nangawn bang ding hong phal lo, mit nauta bangin ah Topa in a tate, ama khanuai-ah a belte, ama lim nuai-ah a belte, i Topa i kepna, i Topa i hutna ngah ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tang 5na le 6na bang ci hiam cih leh, amah in zana a lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei in ci hi. Ute naute, hih munah tang 5 le tang 6na sungah Topa in bang ci hiam cih leh, zana a lauhuai ci hi. Suna thaltang lengte, zan khuamial laka a vak khiankhian pulnatna ci hi. Ute naute, zan khuamial lak khong a vak khiankhian pulnatna cih pen eite kidal zawh, kikep zawh hi lo a, tuate pen i theih loh kala hong piang ding thu a cihna ahih manin ah, i Topa i kepna lo tawh, i Topa i hutna lo tawh, ute naute, eite i kikep zawh ding khat zong om lo a cihna ahi hi. Hih munah lauhuai theihna, suna a leng thaltangte, thaltangte kimu ahih manin tua a kimu theinate, a lauhuainate, accident theihnate hi zongin ah, a tuamtuam muh theih lauhuaite kiang panin ah i Topa in hong hu ding ci ngiat hi. Halleluiah. Hong honkhia ding, hong kem ding ci hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, zana a lauhuai, zana, ute naute, a lauhuai om lo hi peuhmah lo a, i Topa i kep, i Topa i hut manin ah eite tuate sungah a kia lo, tuate sungah eite a tuk kha lo i hi hi. Late nambat 142 tang 5na sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, nangma tungah kong kiko hi, nang pen keima belh na hi a, a hingte leitangah keima tan na hi hi, ci. Ute naute, hih munah Late lai-at pan bang ci hiam cih leh, Topa aw, nang tungah kong kiko a, nang kong beel ci ngiat hi. Halleluiah. Haksat hun, lungkham hunah ei kuate tungah kiko a, kuate tungah bel i hiam, ute naute? I belhna, i kikohna i Topa tung hisak dih hiang. Halleluiah. I Topa tung ahih leh bek i Topa i lim sungah, ama i kepna sungah eite bitna a ngah ding hi pan hiang. Kim le paam leitung nate tungah ci lo a, dawn theih, teep theihte tungah ci lo a, ama i lim sungah, ama i khanuai-ah ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bangin ah Topa a bel mite siat theihna, nat theihna, a tuamtuam buaina sung panin ah i Topa in eite hong kembit ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa i kepbitna, ama i hutna a ngah kim dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa pen eite i bukna le i munkip ci ngiat. Halleluiah. I Topa pen eite a dingin ah bukna. Tua i Topa sungah i buk nak leh ama i sungah bukna pen muanhuai in ah kip hi. Halleluiah. Mihingte tungah kibuk, i va kikohna, i va delhnate khawng sawtvei khal lo a hong kicimtak thei pah lel thei a, a hiang Topa sungah a muanhuai, a munkip bukna om hi cih ute naute Pasian kammal in hong gen hi. Tang 7na bang ci hiam cih leh, na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tukin a si hangin ah bangmah na ci kei ding ci hi. Ute naute, i kim i paam hih muh theihnate, i muhte lauhuai theihna, sih theihna, dipkuat theihna tampi tak kimu kha mah ding hi. A hiang Pasian mite ahih leh ci hi munah. Halleluiah. Mi 1000 10000 a tuk phial zongin ah Topa sungah, Topa a bel mite, i Topa i kepna hih munah lak hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen eite a dingin ah i munkip muanhuai i hisak ngiat ding. Ka belh suangpi ci-a i Topa i belh ngiat ding. Halleluiah. A neu 8na, tang 8na bang ci hiam cih leh, na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithukna na mu ding hi ci. Ute naute, buaina tuamtuam nung deuh, a den ni 4 ni-in ah Lebanon ah thupiang leitung bupin i theih ahi hi. Kiging het loh, lamet het lohpi-in ah a lauhuai mahmah puakkhapna mate hong piangin mi tampi tak 100 val bang si-in ah, mi 4000 val bang liamin, zato inn, tua a liam mite kibawl nading zato inn mahmah 20 val bang sia in ah, inn tampi tak sia. Hih bang dinmunte khawng i muhte, ute naute, i Topa'n ama mite, tua bang mi 1000, 10000 i kim i paam ah si kha mah ding hi. Tuate sungah eite kihel lo ding a, na mit bek tawh na mu ding a cih pen man ka sa mahmah hi. I Topa i kepna sungah, ute naute, i Topa i hoihnate i phawk theih ding, i Topa i liatnate, i Topa i ompihnate i phawk theih ding thupi ka sa hi, ute naute. Tua ahih manin ah, a thumna i gen mah bangin ah, i bukna pen i Topa sung hisak ding hi hang. I belhna pen i Topa sung hisak ding hi hang. Halleluiah. Leitungah i belh a, leitung i muan leh muanhuai het lo a, lamet loh, upmawh loh pi-a, lauhuaina, dipkuatnate piang lel hi. A hiangin ah Topa sungah a kingate, Topa sungah a kidiahte ahih leh Topa i kepna lim sungah bittakin ah om hi ci. Halleluiah. Tang 9na bang ci hiam cih leh, a neu 9na, nangmah in Topa pen ka bukna dingin bawlin, Sangpenpa nang a hong hu dingin bawl khin na hih manin ci hi. Ute naute, i Topa pen bukna dingin ah bawl ding ci ngiat hi. Halleluiah. Aw Topa, nang pen ka munkip muanhuai, ka bukna muanhuai pen pa na hi ci-a i Topa tung i koh ding. Halleluiah. i muan zaw deuhte, i lamet zaw deuhte tungah i kisapna khawng i pulak i nget mah bangin ah, i Topa pen i munkip muanhuai ka bukna hi ci-a, ute naute, i up a i tel leh i Topa tungah i vai khempeuh i ap ngam a, amah tungah i kikoh det ding, amah tungah lametna i neih ding. Halleluiah. 10na bang ci hiam cih leh, nangma tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen amah ka bukna hi ci-a i nei a, amah tungah i kingak leh, hih munah bang ci hiam cih leh, ei tungah siatna bek hi lo-in ah, innkuan sungah zong siatnate hong tung lo ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kammal a za khempeuh tungah ci lo a, ama i lim sungah, ama i liahna sungah a omte bek ci hi, ute naute. Tua ahih manin ah i Topa pen i bukna hisak ding hi hang. Halleluiah. I Topa pen i belhpa hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Late 124 tang 7na bang ci hiam cih leh, siattheihna thangzak panin ah vasa a suahtak bangin eite i suakta hi ci hi. Thangkhau kibottat a, eite i suakta khinta hi ci hi. Ute naute, lauh theih nading, siat theih nading, puk theih nading thangteng tampi tak om a, a hiang Topa sungah i kidih a, i Topa i zot leh tua thang kisiah theihnate, hong kikhih, natna in hong khihnate hi zongin ah, lamet beih theihna hong khihnate khempeuh, tua thangkhau khempeuh kibotsat khin ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa pen i munkip muanhuai a i zat nak leh, thangkhau bangin ah hong kisiahnate, hong kihennate, awk theih nading, puk theih nading nate, tuate khempeuh Topa in hong botsat. Halleluiah. Hong beisak ci hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa kiangah zuan ding hi hang. I Topa pen ka bukna, ka munkip muanhuai ci ding hi hang, ute naute. Paunak a lian 6 a neu 5na sungah, sabengpa kiang pana a suahtak nadingin ah sakhi a tai bangin ci hi. Sabengpa in ah sakhi a muh leh thah ding, kaplup ding in ah nei ahih manin ah, tua bangin ah lauhna, dipkuatna le suahtak nading, nuntakna suahtak nadingin ah sakhi a tai bangin. Tua ciang bang ci lai hiam cih leh, thangah a awk vasa a kitom bangin ah eite zong i suahtak nading i Topa kiangah zuan in ah hanciam ding ci ngiat hi. Halleluiah. A baih ci lo hi. Hanciamna cih pen a mawkna, a baihtakin a kingah cihna hi lo a, haksa ta leh thuak teitei, gimhuai ta leh thuak teitei, nop kei mah ta leh hih teitei, hanciam tentanna cihna hi. Tua ahih manin i Topa in hong deih ahih leh i suahtak nading, halleluiah, i Topa kiang i zot ding, thunget ding, Lai Siangtho sim ding, Topa tawh hun lak ding pen baih lo mah hi, ute naute. Hanciam ding ci hi. Halleluiah. Sakhi thangsiahpa i thangzak panin a suahtak nadingin ah vasate, sakhite a tai bangin ah i Topa kiangah eite zong i tai ding. Hanciamna tawh i Topa maipha i zong ding. Halleluiah. Hanciamna cihte a nop vive hi pah lo a, i ut vive zong hi pah lo hi. Ut lopi mah, haksapi mah hanciam teitei a, i Topa mah i mitsuan a, halleluiah, i Topa tungah i nuntaknate i ap ding, tuate a kiphawksak hi hang. A lina ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa eite hong cing hong kem dingin vantung mite sawl ci hi. Halleluiah. I Topa in amah a bel mite, amah a um mite adingin ah vantung mite sawl hi ci hi. Ute naute, i Topa i belh nak leh i Topa in eite hong kem ding, hong cing dingin ah a vantung mite hong sawl ci hi. Halleluiah. Topa vantung mite in kei hong ompih hi, kei hong cing hi ci-a i phawk nak leh ute naute, lauh luat ding bangmah om lo a, lunghimawh luat ding zong khat zong om lo hi. Lau kei ni, lunghimawh kei ni a ci ka hi kei a, i lauh luatna, i lunghimawh luatnate sung panin ah i Topa in eite tha hong pia nuam ahi hi. Suahtakna hong pia nuam ahi hi. A vantung mite in kei hong kem hi, kei hong cing hi i cih leh ute naute, leitung nate tungah kinga lo a, leitung nate tungah lauh ding, dipkuat ding le lunggulh luat ding i Topa in hong phal lo ahi hi. Tang 11na bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh nangmah hong cing dingin amah in a vantung mi nang hong kemsak ding hi ci hi. Halleluiah. Eite hong cing ding, hong kem dingin a vantung mite Topa in hong sawl hi. Ute naute, nisimin ah na zan, zanin ah bangmah khuaphawk loin i lup laitak nawn Topa vantung mite in hong cing hi cih na phawk nak leh, ute naute, na lungmuang ding a, na ihmut zong nuam lel ding hi. Leitungah milian, ulian, zaliante in ah amau a cing ding guard, mate, bodyguard cihte pawl, sum tampipi cial in ah tuate nangawn in ah sunin zanin cing zo lo in ah lusu thei kha lai hi. Ute naute, sunin zanin a ihmu lo, hong kem hong cing i Topa vantung mite a nei kha hi hang. Bang hangin ah ei lungdam zo lo ding? Bang hangin ah en lungdam koh zo lo ding? Bang hangin ah i Topa phat zo lo ding? Halleluiah. I Topa in sum pek khat zong ngen lopi. Eite hong cing ding vantung mite hong cing thaman Topa in bangmah ngen lo a, i Topa in hong kalh ahih leh amah up ding. Halleluiah. Amah thu man ding hi ziau a. Halleluiah. I Topa i biak ding. Aw Topa, lungdam mah sing. Kei nong kem a, nong cing a, nong huai a, nong humbit a ci-a i Topa tung i lungdam kohkoh ding ahi hi. Halleluiah. Late nambat 34 tang 7na bang ci hiam cih leh, amah a zahtakte kimah Topa vantungmi in giahphual sat a, amaute a honkhia hi ci hi. Halleluiah. Topa a zahtakte kimah ci hi, ute naute. Topa zahtakna pen ama ii thumanna, ama deihna bangin nuntakna, kalsuanna ahi hi. Tua bang ahih nak leh i Topa in ama vantungmite giahphual satsak ci hi. Lai Siangtho lui sungah Israel-te nuntaknate i etteh bang ci hiam cih leh, Topa in galdo ding, galsim dingin ah a sawl simin ah, a galvante tawh kigingsak mah, galsim dingin a kuansak mah, ahi hangin ah a septeh Topa ii vantungmite in sepsak a, zawhsak lel hi. Ute naute, i Topa in lupna tung pana a lum ding, i omna mun tah a tu ziau dinga gualzo dinga Topa in hong deih lo a, ei mahmah kisa a, kiging a, kalsuan a, gualzawhna a la ding Topa in eite hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tang 12na ah, na khete le suang a kitahkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding hi ci hi. Halleluiah. I khete le suang kitahkhak loh nading, tua Topa ii vantung mite in eite hong dom ding ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisimin ah na paisuk na paitohna ah, na puk lohna, na accident lohna pen Topa vantung mi in hong domdomna, hong huaihuaina ahih lam ute naute phawk dih hiang. Nisimin ah i kalsuan theihna, guam sungah kiat theihnate ah Topa ii vantung mite in amau i pai nading lei in hong na dawhdawhsak a, i lampial theih nading, i pukkhak theih nading panin ah hong na daldal ahih lam i phawk nak leh ute naute, lungdam koh loh theih loh, lungdam loh theih loh ahi hi. Halleluiah. Ei le ei kikepzawhna hi leh ute naute, kal khat suan leng kimuk tua ki-accident thei lel hi. I Topa ii vantung mite in eite hong kem ahih manin ah eite in hotkhiatna, suahtakna, halleluiah, nisimin ah hih bangin ah khat le khat tha kipia thei a, khat le khat kimukhawm thei a, kiholim theihna pen i Topa ii kepna ahih lam pen phawk dih hiang. Halleluiah. Nisim Satan in eite hong puksak nuam, hong thanemsak nuam, hong nasak nuam hi mah taleh, i Topa i vantung mite in eite tuate sung panin ah hong kem nuam den, hong cing nuam den, hong humbit nuam den i Topa ahi hi. Halleluiah. Tua dingin ah i Topa zuan dih hi hang. I Topa maipha beel dih hi hang, ute naute. A laisa kikhop om kei e, biakinn ah biakpiakna kipia thei kei lel e, ci-in ah nang le nang kilungmuangsak tawm lo ding hi teh. I Topa maipha zong ding hi hang. I omna mun ciatciat ah i Topa maiphate, i Topa ompihnate dangtakin ah lunggulh ngiat ding hi hang. 13na ah bang ci hiam cih leh, nangmah in humpinelkai le gulgu neite tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpinelkai khanglaite gulpi na tuancil ding ci hi. Ute naute, nisim i nuntakna sungah a lauhuai nate, gulgu neite, humpinelkai cihte i nuntakna sungah hong siasak thei, hong nasak thei tuate pen ei tawh kisai lo lua kisa tuan ding ci lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah natna satna lungkiat theihna khawng na tuah khak teh, a laisa hihte kei tawh kisai kei ci-a na tuat a, na sikcip a, na taisan ding. Halleluiah. A laisa hi ci-a na natnate na pulaklak loh ding. Na lungkhamnate na pulaklak loh ding. Na lungkhamna, na natna, na satna teng khempeuh na tuatcil a, halleluiah, i Topa kiangah tai a, amah kiangah i zot ding pen i Topa in hong deih ahi hi. Late in Hebrew lian 1 neu 14na sungah vantung mite pen Pasian nasem hi a, amahte, a mite hotkhiatna a ngah nadingin ci hi. Ute naute, vantung mite pen Topa in a mite a dingin ah nasem ding a hong sawl ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, na haksatna, na lauhna, na dipkuat hun teh Topa vantung mite sam ding hi teh. Topa na vantung mite hong cingsak in, hong sawl in, hong huhsak in ci-in ah huhna ngen ding hi teh. Halleluiah. Israel mite zong Topa tungah kiko simin ah Topa i vantung mite a galte simsak a, gualzawhna a piak mah bangin ah nang zong na nuntakna sungah na haksatna, na lungkhamna, na natna, na satnate tungah gualzawhna hong musak nading, gualzawhna hong piak nadingin ah Topa in ama vantung mite hong sawl ding hi. Halleluiah. I Topa tungah tua lametnate nei ding hi hang. A tawpna bang gen nuam hiam cih leh, Topa in eite ngetna hong za-in ah hong dawng ci hi. Halleluiah. I ngetnate Topa in hong za lo hi peuhmah lo a, i Topa in za-in ah hong dawng Pasian a nei hi hang. Halleluiah. I thungetnate khatvei teh hong kipiak pah loh teh, i muh pah loh teh, i Topa in hong dawng lo ahi tam, Topa in kei hong phawk kha lo ahi tam ci kha ding hi hang. I Topa in i kikohnate, i lunggulhnate hong za lua a, i Topa in eite i lunggulhnate hong pia ahih lam pen ute naute mangngilh lo ding hi hang. Hiah tang 14na bang ci hiam cih leh, itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sangna ah ka koih ding ci hi. Halleluiah. I Topa i hotkhiatna, i Topa i dawnna, i Topa i piaknate, ute naute, i lunggulh leh itna tawh Topa i belh ding. Halleluiah. I Topa kiangah i zot simin ah i Topa i deih amah in kalh bang hiam cih leh itna tawh amah i belh ding. Halleluiah. Amah kiangah i zot ding. Amen. Hehsa khawng a, lungkhamsa khawng a, lunghimawhsa khawng a i Topa kiangah i zot loh ding. I Topa itna tawh, halleluiah, amah maipha zong a, lungdamna tawh i Topa kiangah i zot ding i Topa in hong deih ahi hi. Tang 15na bang ci hiam cih leh, amah in hong sap ciangin ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding ci hi. Halleluiah. I Topa in bang hong kamciam hiam cih leh, itna tawh i belh nak leh haksatna hunah ka honkhia ding, ka dawng ding, ka pia ding ci hi. Amen. Tu laitak bang Covid hangin ah i lungkham hun laitak, nek ding dawn ding nangawn i lunghimawh laitakin ah i Topa in kikohna teng dawngin ah sumpek khat zong sumbawm sung panin ah dokkhia lo a, nek ding Topa in inn phual ah hong puakna pen i Topa itna, itna tawh i Topa i belh manin, Topa tungah i kikoh manin Topa na a sepna hong musak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangci lai hiam cihleh, amah ompih inah ka pahtawi ding ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa i ompihna i ngah nak leh, ute naute, amah i pahtawina tawh kizom ahih lam pen phawk dih hiang. Amen. Topa i ompihna a ngah kim ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. A tawpna, nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding ci ngiat hi. Halleluiah. I kum khawng tam mahmah napi inah lungkham pia Topa nuntak ding deih lo a, hih munah i Topa kammal in itna tawh amah i belh leh amah in nuntak nuamtakinah, lungkimtakinah khansauna tawh eite nisim i nawk ding, i kalsuan ding Topan hong deih ahi hi. Late number 37, tang 34-na, i Topan eite pen ngak ding, amah lampi zuih ding hong deih ahi hi. Halleluiah. Khatveite i nget khatpeuh tu le tu a ngah pah ding khong kilamen inah kilunggulh kha thei a, Topan a hun cin ding i ngak zawh ding hong deih ahi hi. Naupang khat a neu lai inah ama deih bangbang mawtaw hi zong khat peuhpeuh hong ngen leh ama kum tawh kituak a i ngaksak hun zong om a, i piak pah zong om a, piak dinginah i koihsak zong om mah banginah Topa tungah i koih sim, Topa tungah i kikoh siminah Topan ngak ding zong pawlkhat hong na koih a, piak pah ding zong pawlkhatte hong pia pah a, hih munah bangci lai hiam cihleh ama lampi zuih phot ding i Topan hong deih ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah lampi zui lo a ut banginah i phengtat leh i Topa i dawnna, i Topa i piaknate, tuate tawh eite kisai kha lo thei dih hiang. Ahi hanginah i Topa sungah lungduai taka ngak a, amah lampite zui a, i Topa tung i kikoh nak leh, halleluiah, i Topan i ngetnate, i sungtawngah i kisapnate Topan hong dim ding, hong pia ding ci hi. Tua dinah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tuzanin i pulak Pasian kammal, Topa i ompihna, amah i kepna, amah i hutnate, amah i dawnnate a ngah kim ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hiang. Topa tung lungdam ko dih hiang. Topa lungdam ung. Tuzaninah nangma kammal thu nungta tawh nong hopih a, nangma sungah lametna nei inah, nangma i ompihna ngah a, nangma lim sungah na tate nangman bitna ka munkip muanhuai Topa ka muhna uh hong hisak ngiat ta in. Topa, ka lunggulhnate uh, ka kisapnate uh ka muhna nangma sung hong hisak ngiat ta in. Tuzaninah a zam na kammal mimal kim in nangma ompihna, nangma kepna ngah ta hen. A dam lo mite in damna ngah ta hen. A suakta lo mite in suahtakna ngah ta hen. A kihencip mite in suahtakna ngah henla, Topa na tate ka nuntakna sung uah nangmah tawh kizom den, nangmah ompihna a ngah den, lungmuanna, khamuanna a ngah den na tate hong hisak ngiat ta in. Lampi man ka zuih zawh nading Topa, nangma kammal thu nungta tawh na tate hong hopih zel inla, nangman Topa zingsang nisuak pelmawh banginah nangma itna le nangma hehpihna, tuate tawh Topa na tate hong tuambit in, nangman hong makaih in ci-in Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuak muanhuai sung ap in lungdam kong ko hi, Pa Pasian aw. Amen. Mimal kim Topan i omna mun ciatah thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam.